Keerella hossinoonni ayirradda daa''ataanonke barru odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo Ameleworq Urrisote hawalle Isliminnu amma'no harunsaanora mitto kume shoole xibbenna shoyillawukki Iid Al Fexiri ayyaanira hawalle iillishi'ne odoote widira sa'ne. Musliimete dagoomi Ramadaanu giddo mittimmate, keerehonna kaa'lamate aana Isliminnu amma'no hajajjanno garinni assanni sae Konni gedensaannino kaajje sufa hasiissannota Hawaasi Masqalu xawira Iidete solaati beeqqaano coyidhu. Mitto kume shoole xibbenna shoyillawukki Iid Al Fexiri ayyaani Musliimete dagoominni ayirrasame hosino. Deliil Qaasimihura ledote odoo noosi. Allahu Akbar. Isiliminnu amma'no harunsaanora kuni Romadaanu agani qarrammoha kaa'latenni, hoongoha itisatenni, kallinoha uddisiisatenninna xaphooma cubbo baala qatummanni agana ikkinno gede amma'note annuwa xawissanno. Aganu giddo mittimmanna baxillu bayira bayicho amadannota Hawaasinna Sidaamu Musliimete dagoomi mitto kume shoole xibbenna shoolki yannara Hawaasa Masqalu xawira Iidete solaati aana beeqqitinori coyidhe tayixe Romadaanano konni garinni gumultinota xawissino. Keeraatu aganaati yaate. Kuni keeraatu agani diru giddo agadhineemmohu mittu agani kuni keere calla loonsayiho yaate. Bushare xoonqayi aganaati yaate. Buxicho kaa'linanni aganaati yaate. Afi'rootto jironni buxicho beehatto aganaati yaate. Kuni agani dugunuunte barra barra loosidha hosse hashsha uurrite sayisatto aganaati. Kuni Ramadaanu agani yaate, tsoomu agani yaate. Hatto neemmo woyte Kiristinnu matsaafi giddo asiraate uyinayi yinannihu garinni Isliminnu giddo kayinni xibbunni lame birrenna shilinge jirokki giddonni zakaatal fixire buxicho aatto aganaati yaate. Afi'rootto jiro manchu nookkiha hojjichikki Maganu ledo calla hisaawa gante Maganu afaa ega giirate xa'ma etereemmo warra yite wodho wodhatto aganaati yaate. ዘንድሮ አንድነት ተጠብቆ ከተለያየ ነገሮች ጋራ በፍቅር በደስታ Tayxe ayyaani keerunni, baxillunninna mittimmatenni sayinsoommo ayyaanaati. Bero zeero mittete ollii masgiidira Kiristaanu roduuwinke masgiida dagge fiitanni ninke ledo sayissino. Kunni masqalu xawirano Iidete soolaate harinsanniha ikkinohura Kiristaanu roduuwinke hattono ejjeettote miilla kowiicho fiitanni sayissino. Kunni daafira mittimma xabbino ayyaanaati yee adha dandeemmo. Sajjuunku barri giddo danchu garinni qarraminoha towaantanni buxichu gonnenkere hee'rirono wolewa hee'rirono xinqine sooma faxaraa gede assinanni kaa'lammanninsa. Ninkera yawo konne soomira mimmito buxicho kaa'lama ninkera baalinkeeti. Musliimaho baqqaarichootina hakkoye baqqaaricho assinanni kaa'lammanninsa techo barri geeshsha dangoommo yaate. Isilaamayya keereho yitinnori beeqqaano Romadaanu gobbaannino Isiliminnu amma'no fajjitannonna hajajjanno garinni keere, mittimmanna baxille kaajjishshe suffannota kulte gobbate deerrinni leeltanni noo soorrorano agarranninsari fultannota huwachishshino. ሰላም ሲኖር ግን የሚሰራ ሰው ሰርቶ ውሎ ይገባሃል። Keeru mittu manchiha dikkino. Keeru hee'riro loosannohu loose keerunni eanno. Hagiirraame heeshshono hee'rate keeru qara base amadanno. Mitteenni hee'neemmo, mitteenni loonseemmo, mitteenni hagiidhineemmo. Aanteteno tini suffannota ikkitanno. Isiliminnu amma'nora deerru deerrunkunni noo massagaano insa widoonnino keeru, baxillu, mittimmanna ayirrisama kalaqantanno gede babbadooshshu nookkiha kaajjishshe sufa hasiissanno yite wedellu, meentunna ejjeetto doobbiicho qeecha amaddannotano xawissino. Isliminnu Ramadaanu dayinohura keere dikkanno. Isliminnu Ramadaanu agani dayinohura aannoha di''ikkanno. Isliminnu Ramadaanu agani daannohura Maganosi galaxxaaha di''ikkanno, sagaxxaaha di''ikkanno. Isliminnu ikkitonna heeshsho hajajo tini la'nintella Ramadaanu giddo heedhutella. Ramadaanu daanno woyte ledalla loonsanni. Mitto birra aannoro tonne birra asse aanno. Loworicho kaffallayisihura yee kaeentinni hattee hexxe loosaa loosi iima ledanno ikkinnina haaroricho diloosanno Isliminnu Ramadaanu dayinohura. Islaamu albano salaamete su'misi, albano danchummate, xaano co'immichimmasinni manniha agadhate qorophate, bunshe loosate qorophate, dancha seejjo mannaho aate. Muslimu tenne afino daafira kuriuu qorophawo, qallotey, agunni, zimmutetey, hemetey kuriuu baala qorophawo. Haymaanootete annubba nookkiha, woxxaate nookkiha, meentu nookkiha gobba diseekkannona baalunku amme ledo loonse loonso yine woshshinoyi. Hakkuyira tini sasenti gobbansa lossate widoonni hadara yeemmo. Wole miidiyu umisi miidiyu miidiyu halaale coyi'riha ikkiro gobbanke lophitanno. Miidiyu kapho coyi'riha ikkiro godowisira hee'riha ikkiro gobba ubbaana. Konne hadara'ne fulle amaanate yeemmo'ne. Mitu gura tirano, mitu salaame hunta pirojekite qarratsano, mitu salaame abbitata qarratsano, mitu kayinni addi addi pirojekiteeti qarratsano. Konne qaratsa Maganu hine ka'ne agurro. Itophiyaho hee'noommo muslimi baalu dixaqqamankira agurro. Ninke xaqqantaati andinna andi salaame callate, keere callaho. Ayyaanu beeqqaanono dancha halchonsa musliimete dagoomiranna wo'ma dagara xawissino. Daganke Itophiyaho noota muslima baalanka hawalle iillishi'neemmo. Qaxxale kaenti Sidaamu qoqqowi giddo heedhanno Islaama gare badummokki baalanka hawalle iillishinkeemmo. Muslimiinta meel kasta ay ku ciidayaan, gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa ardaydeeda aan ku wada jirno jaamacadda Hawaasa ee 200 ku dhadhow. Hawaasi Yuniversitera rossanno Sumaalete daga ooso baalantera hawalle iillishi'ne yeemmo. Sumaalete dagarano hawalle Iidete ayyaanira iillishi'ne yaa baxeemmo. Ayyaanu mittimmanna baxille kaajjinshanniha ikkanno gedeno halcheemmo. Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta oo ciida kala qayb qaato dhammaan bahweynta. Baalanta kalqete daganna dagooma hawalle keerunni iillishi'ne yeemmo. Ayyaanu miinjanna lopho kaajjinsheemmo ayyaana ikkannonke gede halcheemmo. Hawaasi Masqalu xawira daye ayirrisa'yannino hagiirru macciishshaminoe. Allahu Akbar Allahu Akbar. 1774 Iid Alfexiri ayyaani solaatinna xaphooma ayirrisama keerunni gumulantanno gede ejjeettote miillanna ga'labbote bissa luphiima qeecha fultinohura musliimete dagoomi galatansa shiqishshino. Sa'u Sidaamu daga diru soorro Fichee Cambalaallate ayyaani keerunni ayirrisame gumulamanno gede ejjeettote miilla ga'labbo agarsiisatenni kayse xaphooma amanyoote keeraancho assate fultino qeechi jawaata ikkinota duuchunku farcidhanni afantanno. Isliminnu amma'no harunsaanora bayiriidi ayyaani Iid Alfexirete ayyaaninna solaati mitte mitiimma nookkiha gumulamanno gede hashsha barra ejjeettote miilla loossino. Kuni assooti sufanno gedeno miilla xawissino. Sidaamu diru soorro ayyaanira ejjeetto assitino assooti shiima dikkino, lowo looso loossino. Hakkunni kainohunni hakko calla dikkino. Mannu ejjeettote mayimma afo, ejjeettote mittimma afo, ejjeetto maatiro, ejjeetto loossanno maatiro yaannohunni kainohunni koye calla dikkinona ninke uminkenanni uminke quchuma agadhate, uminke keeraanchimma agadhate, daanno mannira keeraanchimma agarsiisate ma assa hasiissannonke yine ka'neentinni bero soodo jammarre ejjeetto Mesqel Addebaabayete giddo noota tsidaatete zamacha harissino. Hakkii ka'eentinni hashsha gobba galtino, agarte galtino, qooxeessa agarte galtino, qacha qachanka agarte galtino. Tenne laattota bero xawonankunni salaattanno base bero ninke atsadda'nensa koye masimarunni qalame qallammensa danchu garinni akkawaawe ollaaho salaattawo akkawaawe atsadhanxensa fayaanchunni fiinensa dancha assine biifinsoommonsa-huraati ejjeetto raaphite fulte ka'eentinni atsadda'e biifisseyonsa baseraati techo salaattinnohu. Hiikko qaxanira noot kawiicho calla dikkino yaate. Koyelu kuni loosi loosamaa noohu Sidaami baatto wo'mateeti yaate. Miknaatum Sidaami baattora sajjiina lewu woradi no. Sajjiina lewunku woradi giddo togoo loosooti loosamaa noohu. Woraddate no ikko baadiyyete ispeeshaali baadiyyete loossanno loosino kawi kawi limda adhite ka'ante loossanno loosooti. Kawaa qolle kayisa maati koye looso loosate hasiissanno maati mittimmate. Mittimmate yaa ninkera tenne saatera ayinnino roore ayinnino roore lowo coyeeti yaate. Miknaatum mittimma heedhunke kakkaro giddora eaha diinanke hoolleemmo. Mittimmanke callaati hoolle ka'neentinni raasineemmo. Tini goofimarchu ilama ejjeetto assitanno sharro honsayina onte yinanni aleenni sayisse iima sutteno xa hamile tonaa mittu tonaa mittunni lallaphineemmoterano qixxaawo assitanni no. Ejjeetto assitanni noorichi konneetini kiirre kulle anfannikkiho. Tennerano Hawaasi quchumi ga'labbote miillanna massagaano hattono musliimete dagoomi galatansa shiqishshinoha ikkanna konne assooteno suffanno gede xa'mitino. Fichee Cambalaallano uminketa ikkitino daafira ledo ayirrinse ka'ne iidankeno kayinni salaamete ayirrinsoommo daafira tennera kayi kaa'lo assitinota Sidaamu ejjeetto baalanta hattono axxeqaallaye Sidaamu daga Islaamano Kiristaanano bero barra tenne addabaabaye Islaama calla ikkikkinni ejjeetto Sidaamuyti Ortodokse Kiristaanu ooso xaqlaalla ledo asadda''a keeshshitino kurino baalantinni galaxxanni hawalle keere iillishinonke yeemmo daanno diro keelu Maganu iillishonke yeemmo. Woxxaate tini ejjeetto yineemmoti Sidaamu gede ejjeetto yineemmoti woxxaate yineemmoti kifile silxaanewa shiqqaata hoolle keeshshinoe. Mayira shiqquha ikkiro woxxaate haarooricho hasidhanno, lopha hasidhanno, biltsiginna hasidhanno, busharicho gibbanno, woxxaatimmase umose hajajjaasihura hakku ikki dagguha ikkiro hayi yitannonke yite hoolte Waajjite woxxaate hoolte keeshshitino. Xa kayinni woxxaate ki'neweelo gobba diseekkannona amme yitino mangiste. Woxxaate gobbansa lossate widoonni hasiisaaricho baala loosa noonsa. Sidaamu qarqari ejjeetto uminsanni kuni loosi baaluri qaru kataminkera ikkannorichi baalu poolisenke ledo miilamme mitturi kalaqamikkinni yite ninke ledo loossinoonni baara galata galaxxeemmonsa. Konninni ejjeettoteno ikko Sidaamu mannira Hawaasi katami mannino baalunku qae qaesino katama baalanka agaratenni assino jeefo dancha ikkitino gedenna techo barri la'ininte gede sa'u barra assinoommoti Fichee Cambalaallate gargarooshshi baalunkuha ikkeenna Ficheenkeno keeraanchimmate, kunino kayinni techo keeraanchimmatenni sainohura. Mitto kume shoole xibbenna shoyillawukki Iid Alfexiri ayyaani babbaxxitino kalqenke gobbuwara ayirrisamanni leellanno. Isliminnu amma'no harunsaanono ayyaana huuccattotenninna qarrantinore kaa'latenni ayirrissino. Tekaane Tesfayehura ledote odoo noosi. Isliminnu amma'no harunsaano saiha mitto agana qatumunninna huuccattotenni sayissino. Qullaawu Ramadaanu qatumi lemiina honsenna sajjoo barruwa geeshsha keeshshanno. Qullaawu Ramadaanu qatumi jeefameenna Iid Alfexiri ayyaanira amma'note harunsaano huuccatto assi'ratenni, qarrantinore kaa'latenni hattono addi addiha dancha assoote gumulatenni ayyaana ayirrissanno. Iid Alfexiri ayyaani kalqete deerrinni babbaxxitino gobbuwara ankarro ayirrisama hanafaminoha ikkanna ga'a geeshshano ayirrisamanni keeshshanno. Kalqenkera afantannori mitte bixxille lee biiliyoone ikkitannori Isiliminnu amma'no harunsaano qatumunniha qullaawa agana woy Ramadaanu agana jeefisse mitto kume shoole xibbenna shoyillayikkiha Iid Alfexiri ayyaana ayirrisidhanni afantanno. Qullaawu Ramadaanu agani woy Qatumu agani mitte kume agannanni roorinoha ikkasi Isliminnu amma'no harunsaano ammantanno. Korkaatuno Ramadaanu aganira cubbu maarameenna Iidi ayyaanira kayinni haaronna qullaawa fooliishsho hananfanni yanna ikkasenni. Saudi Arebiyu gobbara Mekkaho qaru masgiidira kummatenni kiirranniri amma'note harunsaano ayyaana gamba yite mittimmatenni huuccattotenninna baxillunni ayirrissanno. Saudi Arebiyaho, Kuweeti gobbara, Kuwataaretenna Halantino Areb Emireetsete gobbara ayyaanu babbaxxitino amanyootubbanni ayirrisamanni hosino. Gibtsete, Sooriyaho, Joordaanete, Indooneezhiyaho, Jaappaanete, Maaleezhiyaho, Tayilaandete, Paakistaanete, Awustiraaliyahonna woloota gobbuwara ayyaanu ga'a ayirrisamanno. Iraaqete Mosuuli, Hindete Taaj Mahaali ayyaanu ayirrisamanni hosino. Afrikunniti Maali ayyaana balaxxe ayirrisi'ra hanaffino gobbaati. Isiliminnu amma'no harunsaano ayyaanaho woxe gamba assite anga ajjinonsarira beekkanno. Kallinoha uddisiissanno, hooginohura uyitanno, xiwammoha xa'mitanno, qarrammoha kaa'latenni ayyaana ayirrissanno. Ayyaanu barra huuccattonsa Kaaliiqira shiqishshanno woyte Allahu Akibar, Allahi woy Maganu jawaho yaatenni Kaaliiqansa gotti gotti assitanno. Iid Alfexiri ayyaanira maate oosonsara coommannore, woxenna woloota baraarshubba uyitanno. Ayyaanu barra amma'note harunsaano hayishshidhe, shittonsa buudhite, haaro uduunne uddidhe ayyaana dancha macciishshammenninna jawu hagiirrinni ayirrissanno. Kalqete deerrinnino babbaxxitino gobbuwara heedhanno ammanaasine budu uduunnensa uddidhe ayyaana ayirrissanni sayissanno. Iid Alfexiri shiimiidi Iidi woy ayyaana. Iid Al Adaha kakkalamate ayyaana woy jawiidi Iidi yite lamewa beekkanno. Iid Al Fexiri ayyaani kalqete deerrinni ayirrisamanni leellanno. Isliminnu amma'no harunsaanora dancha ayyaana ikkannonsa gede kalqete daga halchonsa xawissanni afantanno. Iid Mubaarak.